Resultados de la carrera de fondo, uno, segunda, para 91. Tercera, cuarta, Laura Toro, 4, quinta.